Mae natur i fi yn fwy na jyst mynyddoedd neu unrhyw beth fel yna. Mae'n mwy o popeth sy'n o gwmpas ni, a mae'n mwy na jyst mynyddoedd neu coedwigoedd. A mae'n eitha, mae'n ei fi deimlo'n well os fi'n gwneud rhywbeth yn poeni fi, a mae'n eitha refreshing a mae'n neis gallu bod allan. Wel, hoffwn ni gweld yn union fel mae yn nawr neu'n gwell am y dyfodol. A mae yn posib, ni jyst angen gweithio gyda'n gilydd i wneud yn posib. Weithiau mae'n neud i fi teimlo fel, oh, wow, dwi ddim yn, mae ddim yn gwella, a dyn ni angen ei gwella. Ond wedyn, dyn ni'n gallu mynd trwy ddo fel, os dyn ni'n gweithio gyda'n gilydd. Mae'n just mater o gallu ni, beth yw wy'n gallu wneud i gwella ein dyfodol i ein i'r dyfod nesaf. Weithiau mae'n gallu fyd o plannu mwy o bwyd ein hunain a planhigion i just ddim defnyddio'r car gymaint o pethau bach fel hynna sy'n gwneud gwahaniaeth mawr i'r byd. Os ni'n gyn gweithio'n gael ei gilydd, byddwn ni'n gallu stopo y crisis yma a fydd pawb hefo byd sy'n gallu